Bac ad twalin. Azul fell-ak a Dda Rabaḥ. Lɛeslama-k a xuya Saɛid Tirwal, ass-agi ferḥeɣ mi k-id-ufiɣ. Acḥal-agi da nettɛeddi nekk d Latamen, ad teklaksuniɣ, ad k-inin il est occupé, d ayenni. Tura ẓriɣ belli vous êtes occupé, suite au décès-nni iḍulan-ik, ad ten-irḥem Rebbi, ad iṛebbi aseqqamu-nsen di ṛṛeḥma. Tura tɛedda tallit, axaṭer même on devait faire l'hommage Messaoudi Belqasem le 12 août-nni, yewweḍ-nni ɛamayen, yuɣal yefka-d Rebbi lǧanaza, on va reporter ça. Ula tthawan akk lɛibad, nnuba n yeɣriben, neɣ s nnuba n yeɣriben ad telḥu, mazal ad telḥu. Tura ass-agi mi k-id-ufiɣ dagi ferḥeɣ, nniɣ-as ferḥeɣ mi k-id-mlaleɣ, yethedden wul-iw ires. Seg uẓar-ik nekk i d-cetleɣ, ameẓẓuɣ ay d-iḥesses, taluft-ik nekk ad tt-qableɣ, ɣas tewweḍ-it tfidi s iɣes. Ad ak-yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik a Dda Rabaḥ. Anda ur telliḍ yecmet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Keččini wala Dda Latamen. Dda Latamen. Anda ur tellim yecmet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.